Bon, ça y est, Je pense qu'on est bien installé là. on va dormir. Oula. Les oiseaux, c'est beau. Salut les crevettes! Alors c'est parti pour une nouvelle aventure. Ah tiens, il y a un ami qui vient nous rendre visite, Fabien. Voilà, c'est sympa. Il y a un peu de bruit parce qu'on est au bord d'une chute d'eau. Mais sinon c'est vachement sympa. Voilà. Aujourd'hui, on va faire un petit gueuleton. Petit feu. Et voilà, beau papillon. Ciao!